Lamsugo jotono Swrang Chatini Kokborok koktwmao nongni logi tongo ang Onita, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Dumbur Tithumuk Hangrai Terno chengwi rwphaikha Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarma. Logio tongo Montri Shukla Charan Noatia tei MLA Sanjoy Manik Tripurano khobwi juda juda adongrok. Hoda hukumu rwksajak. Nukhera jorani simino o ter palai phailaio. Dumbur twimao thanglaiwi bekereng khibilaio, aro Hangrai ter palailaio. Abo haikheno laibuma rwsajak, nujaya jorani simi, sri sitini simi hoda hukumu rwsajak. Dumbur twimao haino songchajaokha taklaibo haino Hangrai ter eba Tirthomuk ter. Tongnai swrang sal jora twi. Tang salni horni damchar tamani jorao panda chengwi rwkha Tiprasa Hamkrai Tang Bidangni Montri Bikas Debbarma, bono karwibo manjakha Montri Shukla Charan Noatia. Montri khoroknwino karwibo manjakha MLA Sanjoy Manik Tripura, Tiprasa Hamkrai Tang Bidangni dagiphang Subhasis Das, Gumoti Hongkarni tangphang Torit Kanti Chakma, manjakha Hangkur Police Super Nomit Pathak, Korbuk bwkhaksteni tangphang Semjoy Jomatia akosong. Hangrai ter chengmani pandao achukphang wngkha Korbuk block ni Vice Chairman Pranab Tripura. Pandao kokna thanibo Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarma saka, tabukni BJP hapang Tiprasarokni hamkraini bagwi kwbangma samung bwtang yago nakha. Tiprasarokni hoda hukumu rwksajak o Hangrai ter Dumbur twimao Tirthumuk terno teibo kaham khlainani bagwi haste hapang kwbangma rang rwkha. Aswk simiya, o Tirthumugo eba Hangrai tero phainairokni bagwibo haino guest house tangnani salkisa swkano TTADC hapangni bwkhaktwibo haino rang rwjakha. Tirthumuk eba Hangrai ter, Dumbur terno jotoni slai jwngjal kotor wngkha network ni jwngjal. Montri kok rwkha, 2026 bisini bisingono o Tirthumuk eba Hangrai ter kholao network ni sepsap kaham wngnai. Chengmani pandao kwbangma hoda hukumu rwsajak rwchapmung mwsamungbo haino panda khlaijakha tei tongthokmungni bor sibjakma nukjakha. Bisi brumno hai taklaibo haino Tirthumuk eba Hangrai ter Dumbur twimao kwbangma bororok phaiwi bekereng khibilaibaikha. Thwi thangjak bosongni okrarokno muitu khlaikha. Hoda hukumu rwsajak bwkha bai nangjak o ter bisi brumno hai belai kheno kotor khlaiwi palaijakha Dumbur twima Tirthumugo. Nainaidi tamo saka manjaknai montri tei MLA rok. করেছি এবং এখানের বিএসএনএল এর ডিজিএম এর সঙ্গে আমি আলোচনা করেছি, এটা হয়ে যাবে। আমাদের যেখানে যেখানে এখনো টাওয়ার নেই, অলরেডি শুরু হয়ে গেছে। আগামী দিনে উদ্বোধকরা বলেছিল যে এই বছর মেলা, হ্যাঁ, মানে আমি দুঃখিত, চালু হয়ে যাবে। এবার চালু হবে বলছিলাম, কিন্তু এখানে বিএসএনএল এখনো টাওয়ার পাওয়া যায়। আপনারা সবাই জানেন, সব মিডিয়ার কাছে যদি বিএসএনএল যদি সিম থাকে, রাস্তাঘাট অনেকটা অগ্রাধিকার পেয়েছে, কিন্তু নেটওয়ার্ক পরিষেবা একেবারেই নেই। অনেক কিছু পরিবর্তন হবে। আমাদের সরকারে এসেছে মাত্র 7 ইয়ার্স, আপনারা সবাই জানেন 2018-তে আমাদের সরকারে এসেছে। আমাদের এই সরকারের মাত্র 7 বছর, এই 7 বছরের মধ্যে অনেক পরিবর্তন দেখেছেন আপনারা। আগামী দিন আরো পরিবর্তন দেখবেন। আমার tribal welfare department থেকে আমি গত বছর আমি কথা দিয়েছিলাম, এখানে রেস্ট হাউস হবে, যাত্রী রিসর্ট হবে, আমি অলরেডি স্যাংশন করে দিয়েছি। এই অলরেডি আমাদের এই টাকাগুলি আমি টিটিএডিসি কাছে আমি হ্যান্ড ওভার করে দিয়েছি। আগামী দিন এখানে একটা ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্টের যে বিল্ডিং ছিল, বা কিছু বিল্ডিং ছিল, এটা পারমিশন আমরা পাইনি, কারণ পাওয়ার ডিপার্টমেন্ট এখানে অনেক প্ল্যান আছে, তাদেরও অনেক কিছু প্ল্যান আছে। ককবরকের মাধ্যমে আমি আমার স্টেটমেন্ট আমি দিয়েছি যে 2018-র আগে এই যে ডুম্বর প্রজেক্ট, সেটার অবস্থা খুব করণীয় অবস্থা ছিল। ইভেন সারা রাজ্যের মানুষ এই যে ডুম্বর পর্যটন কেন্দ্র বা টুরিস্ট প্লেস, এই জায়গাতে আসা যাওয়ার জন্য সারা রাজ্যের মানুষ বেশি এক্সাইটেড ছিল না। কারণটা হচ্ছে যে এই ডুম্বর এলাকা বা ডুম্বর টুরিস্ট প্লেস এলাকাতে রোড কানেক্টিভিটি বা নেটওয়ার্ক কানেক্টিভিটি এত ভালো প্রপার ছিল না। তো আমাদের সরকার 2018-র পরে আমাদের সরকার ক্ষমতা আসার পরে প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেবের মহোদয়ের নেতৃত্বে এবং বর্তমান রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, সকলের প্রিয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়ের নেতৃত্বে আজকে আমাদের এই ডুম্বর পর্যটন কেন্দ্র শুধু রাজ্যের মধ্যে সীমাবদ্ধ নেই, সারা উত্তর পূর্বাঞ্চলে মানুষ আসছে এবং সারা ভারতবর্ষের প্রত্যেকটা রাজ্যে, কোনা কোনা রাজ্যের মানুষ, পর্যটকরা আজকে এই ডুম্বর পর্যটন কেন্দ্রতে আসছে। Dombur Tithumukni yagulo Telemura Chakmaghatni bekereng khibimathai yo phai sokpaikha Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarma. Dombur Tithumukni yagulo Telemura Chakmaghatni bekereng khibima thaio phai sokpaikha Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarma. Tero thangwi berai naiwi ayang uyang Tiprasa tei kubuni bosongni lukurokni bisingo kwthalaimung nuklaiwi tongthokjakmani kok sai khna rwkha Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarma. Bo teibo sakha, kephek bai hachal tongnani tei terno khabai tongthoknani kok kwcharwi bo kok narwkha Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarma. Jotono khulumkha. আজকে আনন্দের দিন, পৌষ মেলা, পৌষ সংক্রান্তি, হাংরাই, সবার জন্য খুশি আজকে। এই চাকমাঘাট মেলায় আজকে তেলিয়ামুড়া মহকুমার শাসকের উদ্যোগে সমস্ত line department, Teliamura BDO, Mungiakami, Kalyanpur, সমস্ত লাইন ডিপার্টমেন্টের উদ্যোগে এই মেলাটা আয়োজন করা হচ্ছে। প্রথমে ধন্যবাদ দিতে চাই আজকে যিনি উদ্বোধক, আমাদের রাজ্যের যিনি এক্স সিএম এবং এখন সাংসদ, পশ্চিম ত্রিপুরার সাংসদ, ওনাকে আমি ধন্যবাদ দিতে চাই। Tangsalo kwcham montri okra tei tabukni MP Biplab Kumar Debni yakbai chengwi rwjakha Hangrai ter. Chati kwthar mwchangwi chengwi rwphaikha Chakmaghat Khowai twima berek nokhlao. Tangsalo bisi brumni haikheno taklai bisio bo Sanadorao Khowai hangkhorni Teliamura bwkhastwini khobjak Chakmaghat Khowai twimao salnwi romwi Poush Sankranti eba Hangrai ter songchajakha. Aro thangwi manjakha hasteni kwcham montri okra eba tabukni Lok Sabhani MP Biplab Kumar Deb. Bini yak romwino ter phiyogwi rwjakha. Bono karwibo manjakha hangkhorni kasko hangkhor phalkhobwi kubuni nograirok. Chati kwthar mwchangwi salnwini panda chengsawi rikha montri okra kwcham eba tabukni MP Biplab Kumar Deb. Bono risa tei khum riwi lamsolaikha committee ni bwkhaktwi. Aboni yagulo Teliamura bwkhaktwini hukbar tang bedekni luachung bai hukbar khlaijairokno kaisa borom bo yapharjakha MP Biplab Kumar Debni yaktwi. Aboni yagulo juda juda haphangni khotolrok phiyogwi rikha MP Biplab Kumar Deb. Hangrai tero manjagwi kok sana thangwi bo sakha, yaksi bodol tongtharni pandarokno tei puitu khlaiya eba dhormiyo pandarokno borok puitu chaya. Phiyaba BJP joto tongtharni raida kaidarokno manio. Bo teibo sakha, tabukni haphang BJP haphang, haphang achukmani ulni simino haste gwnangwi juda juda yojonani bisingtwi eba scheme ni bisingtwi hamkrai wngwi tongo. Yaksi bodolni jorao twini bagwi choba khlaina nango. Phiyaba tabuk BJP haphangni jorao lamarok hamkrai wngkha, twirok mankha. পার্টি করো, সংগ্রাম করো, তাহলে দেখবা জলে এই বাড়ির মধ্যে। क्या करता, কি বলে না বলে, আন্দোলন করলে বলে সব হয়ে যায়গা। চাকমাঘাটে জল নেই, কল্যাণী আমার কাছে, "দাদা, এই জায়গায় এই ব্যবস্থা করেন, এই করেন।" আমি দেওয়ার পরে তারপরে জলের ব্যবস্থা তেলিয়ামুড়ার তো হয়। আর সিপিএম যদি থাকতো মুখ্যমন্ত্রী, "কল্যাণী, আন্দোলন করাও, আন্দোলন করলে জল আইব, আন্দোলন করলে জল আইব, আন্দোলন করলে জল আইব।" চাকমাঘাটের বাসী, আন্দোলনে জল আসে। এই 35-40টা বছর শুধু ত্রিপুরার মানুষ নজওয়ানদেরকে বিভ্রান্ত করে পার্টি করাতে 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 40, 45, 50 বছর একটা চাকরি দিব, ফিক্সড চাকরি, তারপর এটিও 10,323 গেছেগা সুপ্রিম কোর্টের নির্দেশে। Tripura Gramin Bank branch kwtal phiyogwi rwjakha Notun Nagar Bazar amchaio, phiyogwi rwphaikha Chief Secretary J K Sinha. Tripura Gramin Bank ni kwtal branch phiyokjakha Notun Nagar hati amchaio. Kwtal khlai hepsap lukurok manthun aboni bagwino juda khlai Tripura Gramin Bank phiyokjakha Notun Nagar branch. Phiyokthani thangwi manjakha hasteni Chief Secretary J K Sinha khobwi kubuni sinai nungnai tei adongrok. Makar संक्रांति के अवसर पर मैं सभी लोगों को हार्दिक बधाई देता हूँ और शुभकामना भी देता हूँ। मैं ईश्वर से यही मनाता हूँ कि सभी लोग इस अवसर पर अपने सपनों को साकार करें और अपने सपनों के साथ-साथ त्रिपुरा को कैसे विकसित किया जाए, इसका भी ख्याल रखें। इस शुभ अवसर पर मैं सत्येंद्र जी की टीम को बधाई देता हूँ कि उन्होंने आज एक नए ब्रांच का शुभारंभ किया है। आप सभी लोगों को ज्ञात है कि त्रिपुरा के विकास में त्रिपुरा ग्रामीण बैंक का एक अहम रोल रहा है। यहाँ सबसे ज़्यादा शाखाएं, दूरतम इलाका हो या शहरी इलाका हो, त्रिपुरा ग्रामीण बैंक का है। और अभी कुछ दिनों पहले ही अरुणाचल प्रदेश में सभी regional rural banks का कॉन्फ्रेंस हुआ था, उसमें त्रिपुरा ग्रामीण बैंक के अच्छे सराहनीय कार्य के लिए उन्हें पुरस्कारित भी किया गया था। Twi buma pandani bisingtwi East Karamchara o khungbachi nukhungo bakjakha kombol. Bagwi kha MDC Bimal Kanti Chakma tei Mondol Kasko Sanjit Debbarma no khobwi juda juda adongrok. Longtrai Valley bai khopjaknai East Karamchara o twi buma ter palaijak phaimani bisi burum burum. Taklai bisi chuku kamani bisingtwi amchaini kwrwi chukya biyal bikhata tongnai nukhungrokni bisingo bachi nukhungo kwchang jorani bakjakha ri kutung. Chati kwthar mwswngwi pandano chengwi rwphaikha amchaini MDC Bimal Kanti Chakma, tongkha Mondol Kasko Sanjit Debbarma no khobwi juda juda adongrok. Borokni yaktwino bakjakha ri kutung. Norok nugwi mankha na, o je ter, twi buma ter, o jaga tabukno mwtai buk rilaina bagwi o jaga o borok mwtai posa rok luaji hai khe ba ready khlailai tongmani nukha na. Chwng yango o jagani, o jaga o je twi buma terno palaiwi tongnai bisi brum brum borokni naikol phang hai khe ba o jaga o achuk phang borokni o je terno naikolwi tongnai rok bai chwng kok salaina nangnai. Yango mama kisa phaikha di. Kisa, kisa. Norok bisi bwswk kakha o jaga o je ter. Chwng 2016 ni simi obo Twibuma Tirtho Mela khai phaimani. Tam bagwi o jaga o Twibuma ter hinwi norok songsa lai khna? Chwng obo ban kaisa ponchayat ni hoti thelaikha, hwnkhe o ban huge kotor, ontoto 12 kilometer, 12 kilometer moto twi obo tongo. Hwnkhe o jaga sibling rok bo tongo, mane chwng pathor ni khudai mankha, hwnkhe oro holong ni dumuru rok pathor ni mankha, hwnkhe holong ni chibuk bo mankha, manmani pore khai chwng mane tirtho khlaina hinwi kaisa bancha khali lekha, khabo khai lekha tabuk jora tei 9 bosor taklai bai cholio. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। सर्वेषां शान्तिर्भवतु। ভারত দর্শনের বাণী। হৃদয়ের কথার আয়োজনে সাজে বই মেলার সাজে ডালি। হৃদয়ের কথার আয়োজনে সাজে বই মেলার সাজে ডালি। সবার তরে শান্তি হোক, শান্তিতেই প্রগতি। শান্তির বার্তাই ছড়িয়ে দেয় আগরতলা বই মেলা। সর্বেষাং শান্তির্ভবতু, সর্বেষাং শান্তির্ভবতু। Chwng palkhe rwchaplainai, khakchangni koktun. Chwng palkhe rwchaplainai, khakchangni koktun. Chobani homjakno mwthangnani koksun. Chobani homjakno mwthangnani koksun. Bijabo se tongo kubuini pohor. Bijabo se tongo kubuini pohor. Giyan gwnang bwkha khathonwi kebengmano sokomorwi. Khakchangni jati mwswngdi. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই best. Sunamura Botolini Hangrai terno rwksawi tongphla laijak swbai sukrup khlaijakha phalnok. Fire service কোথায়? Fire service? Ambulance কোথায়? অ্যাম্বুলেন্স? আরে ভাই, তোমরা ফোন করো, আমরা তো লুকিয়ে কল কর, অ্যাম্বুলেন্স না, ভিডিও অফ কর, কল। Lai thanai bisini hai taklai bisiobo kosommari nangjaokha Sunamura Bottolini Hangrai Ter eba Poush Sankranti melao. Patimungno rwgwi tungphla laijak halok Sankranti mela eba Hangrai Ter songchajakmani thaio. Subai sukrub khlaijakha Hangrai Tero phalnok rinairokni phalnokrok. Patimungno rwksawi siring naimwthang bodol. Tiprasa को मारा गया है। মারছে? हाँ। কারণ মারছে? बंगाली हमारा ट्राइबल को, हाँ, पिछवाड़े में हाथ डाल रहा है। लड़की को हाथ डाला? हाँ, लड़की को हाथ डाला बंगाली। तुम्हारा जैसा लड़की? हाँ, लड़की को हाथ डाला। उसका नाम क्या है, जानता है? हाँ, नाम नहीं जानता है। उधर पे। वो कहाँ है, वो कहाँ है? वो तिपरासा लड़की को हाथ डाला है पीछे में। हाँ। আপনার এলাকায় একটা প্রবলেম হয়েছে, সেই প্রবলেম নিয়ে আমরা কোনো কিছু সাড়া দিতেন না? দরকার তো, তাহলে আপনি এখানে বই থাকলে হইব? রাস্তার মধ্যে যে ফায়ার ব্রিগেডের খবর দিছি তো। খবর দিয়ে এসে আপনি বই রয়েছেন না, আপনার কোনো রেসপন্স নাই? আরে খবর দিছি তো, আমরা কি করব? আমরা তো খবর দিছি। ওখানে আমি না খবর দিলাম ওখানে। এক্ষণে আমি খবর দিলাম, এক্ষণে আমি খবর দিলাম। আরে ভাই। এক্ষণে আমি খবর দিলাম। এক্ষণে আমি এসে স্পটে এসে খবর দিলাম। আপনি কি বলবেন? আমরা খবর দিছি। আপনি, আমি স্পটে এসে, হ্যাঁ, বই রয়েছে, আমি অলরেডি হ্যাঁ। কোনখানে গন্ডগোল হয়েছে, কোনখানে? আপনি জানেন? Video call khlaiwi kwbangma photo screenshot khai narwgwi siklino blackmail khai rang nahamanio romjakha Debashish Sutrodhar. West Bengal ni police ni yago romjakha Bisramganj ni sikla khoroksa. West Bengal ni sikli khoroksa bai hamjakmao gwdalwi thango Bisramganj thana amchaini sikla Debashish Sutrodhar. Aboni yagulo video call o kwbangma photo screenshot nawi siklino blackmail khaimani koktwmao romjago West Bengal ni police bai Bisramganj ni sikla Debashish Sutrodhar. Khoroknwi hamjaklaimani bisingo khoroksani uansukmung hamya uansuk tongma bai paithago police bai romwi twlangjakha sikla. Koktwmao saimankha Bisramganj ni sikla Debashish Sutrodhar West Bengal ni sikla bai hamjaklaimani. Poito chawi sikli bwrwi video call bai kok sao a sikla bai. Phiya sabole saiman o siklani uansukmung hamya wngano hwnwi. Sikli bwrwi bai video call khaiwi kwbangma photo screenshot khai narwgwi a siklino blackmail khai rang nahamani kok silchamung eba patimungo mamla khlaijakha thanao o sikla Debashish Sutrodhar ni mungwi. Kwrak salo West Bengal ni police rok Bisramganj o phaiwi Bisramganj thanani chaitokmung bai romwi laio Debashish Sutrodhar no. আজকে সন্ধ্যার সময় ওয়েস্ট বেঙ্গলের বাগুইহাটি পিএস থেকে দুজন অফিসার, তারা আমাদের এখানে এসেছে। তাদের এখানে একটা women related cyber crime কেসে, যার কেস নাম্বার 752/2024, ওই কেসে তারা আমাদের বিশ্রামগঞ্জ থানার সহযোগিতা নিয়ে বিশ্রামগঞ্জ বাজারে রেড করে এবং সেখান থেকে তারা ওই কেসের FIR name BP Debashis সূত্রধর নামে একজনকে তারা অ্যারেস্ট করেছে। তারা আজকে আমাদের এখানে আসামিকে রাখবে, সেফ কাস্টডির জন্য তারা প্রেয়ার দিয়েছে। আগামীকাল সকালে তার ফ্লাইটে তারা আসামিকে নিয়ে কলকাতায় চলে যাবে। Bike tei malkhung dadak sidak thutaiwi sak dukhu mankha khoroktham. Bike tei malkhung dadak sidak thutaiwi sak dukhu mankha khoroktham. Patimung patika Hangraini sanjao Sidai thanani bising khopjaknai 108 nong Lahar Kotor South Nogor amchaio. Sak dukhu mannairokno Mohanpur Community Health Center o rohorlaikha lukurok. Phiyaba sak dukhu mannairokni halok hamya wngma bai borokno teisa GB sakam nogo seui rohorjakha. Aboni yagulo TR01BZ 0371 number malkhung bai bike no twlangkha police. Doui chalokma bagwi lahar patimung patikha. Scooty tei kaitham chakka gwnang auto canter thutaiwi sak dukhu mankha khorokbrwi. Lahar patimung patiokha kwrak salo scooty tei kaitham chakka gwnang auto canter thutaiwi sak dukhu mankha khorokbrwi. Auto canter philjagwi thangkha patithaio. Patimung patikha Melagorni simi Sunamura, Indiranagar, Pochamarghat lama Lamparao o patimung patikha. Hor bwtharnai birindiarok phaiwi sak dukhu mannairokno sakhamnogo twlangwi thangkha. Thwi chacharara halok wngjak borokni thwi yorjak mwkhangrogo. Indranagar যে ব্রিজ কমিউনিটি আছে না, ব্রিজের মুখটা থেকে। ইন্দ্রনগর ব্রিজ চৌমুহনীতে এখানে অ্যাক্সিডেন্ট হল, অটো ট্রাক, এরপরে স্কুটি আর বাইক। কয়জন আহত হয়েছে? চারজন ইনজুর্ড হয়েছে। তাদের নামটি কইতে পারেন? নাম জানছি। অলু হোসেন। আলম হোসেন একজন, বয়স 18, সবুজ মিয়া, বয়স 17, রেখা খাতুন, বয়স 19, হোসেন মিয়া, বয়স 34। Kwrak salo lama ganao tonijak dustbin no auto malkhung thutai rima bai lahar patimung patio kha. Lahar patimungo sak dukhu mankha khoroknwi. Hangrai tero lahar patimungni koktwma kasai phaijao kha. Lahar patimungrokno jesukbo wngya twi khlaina naitwng aswkno bangwino tongo. Ayang yakhe ayangni lahar patimungni koktwma sokphaino tongo. Omo hai kheno kwrak salo lama ganao tonijak dustbin no auto malkhung thutai rima bai lahar patimung patio kha. Lahar patimungo sak dukhu mankha khoroknwi. Patimung patikha kwrak salo Khowai Gonki Police Line amchaio. Sak dukhu mannairokni mung Suda Ranjan Rai tei Rakhal Giri. রোগী, একজন হইলে নাম হইলে সুধারঞ্জন রায়, আরেকজনের নাম হইলে রাখাল গিরি। দুইজনে মানে অটো, নিজেরাই মানে অটো চালায় আসছিল। এমন সময় তারা মানে অ্যাক্সিডেন্ট করে আসাম রাইফেলের ক্যাম্পে উল্টা দিকে। তো দুজনে গুরুতর আহত হয়। তো তাদেরকে ফায়ার সার্ভিস গুরুতর আহত অবস্থায় হসপিটালে আনা হয়। একজনে এবং দুজনে আমি পরীক্ষা করে দেখলাম, একজন তো ঠিক আছে, আরেকজনের অবস্থা একটু আশঙ্কাজনক। নাম না কিতা ওনার দুজনের? দুজন, একজনের নাম হলে সুধারঞ্জন, আরেকজন হলে রাখাল গিরি। বয়স কত এরা? একজনের 30, আরেকজনের 29। তো দুজন বাড়ি কোনানে? একজনের বাড়ি খোয়াই, আরেকজনের বাড়ি তেলেমুড়া। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। সর্বেষাং শান্তির্ভবতু। ভারত দর্শনের বাণী। হৃদয়ের কথার আয়োজনে সাজে বই মেলার সাজে ডালি। হৃদয়ের কথার আয়োজনে সাজে বই মেলার সাজে ডালি। সবার তরে শান্তি হোক, শান্তিতেই প্রগতি, শান্তির বার্তা। তাই ছড়িয়ে দেয় আগরতলা বইমেলা। সর্বেষাং শান্তির্ভবতু, সর্বেষাং শান্তির্ভবতু। Chwng pal khe rwchaplainai, khakchangni koktun. Chwng pal khe rwchaplainai, khakchangni koktun. Chobani hamjakno mwthangnani koksun. Chobani hamjakno mwthangnani koksun. Bijabo se tongo kubuini pohor. Bijabo se tongo kubuini pohor. Giyan gwnang bwkha khathonwi kebengmano sokomorwi. Khajani jati mwswngdi. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই best. Tinini bagwi Kokborok koktwma omusukno, ulni koktwma saimana bagwi choya kwrwi naitongdi Swrangchati, hambai.